Wow, ini sayur asam. Ini kertasnya. Assalamualaikum, jumpa lagi bersama kami Baby Family. Hari ini aku beli sayur asem. Sayur asem aku bikin, kemudian aku beli tempe. Oke, kita masak sayur asem dulu. Oke, ada menuju daun lencur, ada kubis, kubis, ada jagung, daun lencur, kubis, ada daun lencur lagi, ada terong. Kacang yang panjang, ada nangka, terong lagi, kubis, untuk semuanya tadi ini 10.000. Ini keras-keras. Ternyata cuma 3. Oke, bersihkan dulu. Kacang panjang. Oke. Ini
Portugis dan daun ninjinya sudah dicuci. Terong sudah direndam. Ada kacang tanah yang aku sudah cuci. Kemudian kacang panjang yang tadi. Aku mau goreng tempe. Terus jagung dan nangka sudah dicuci. Kubis, terong, kacang, jagung, dan kacang tanah. Bumbu-bumbunya, cabai merah, kemudian ada laos, ada daun salam, kemiri, bawang merah, dan bawang putih. Aku tambahin dengan teri, nanti di blender. Kemudian ada gula merah dan asam jawa. Oke, kita blender dulu bumbu-bumbunya beserta ikan terinya biar tambah enak. Tanah dan jagung nangka kita rebus dulu. Ini aku goreng tempe. Ini sampai lembut. Tempe itu tadi. Tutup saja biar cepat. Thank you.
sudah mendidih, kita masukkan laos, masukkan blender. Masukkan daun salam, asam dengan gula merah. Ini sayur asam ala-ala aku saja. Masukkan terong, garam, sasa, gula pasir, kita koreksi rasa dulu. Mantap nih, gula pasir sedikit, kalau rasa pedasnya sudah ada, pedas-pedas, asam sudah ada, tinggal manis dan asin sedikit. Ah, mantap. Masukkan sayur, sayur-sayuran. Wow, ini sayur asam. Gurih-gurih, ya, kita tunggu dulu sebentar. Kembali ke sayur asam. Kembali ke laptop. Nah, ini sayur asamku sudah masak. Sayur asam. Mantap. Yuk, makan. Goreng ikan asin dulu. Ini ikan asin, goreng ikan asin. Nah, terus aku mau buat sambal terasi atau sambal jaluk di sini. Di sini bahan-bahannya
bawang putih, kemiri, cabai merah, cabai kecil, cabai hijau, bawang merah, tomat. Nanti akan digoreng semua. Dan tidak lupa ketinggalan, ini ada terasi khas Bangka Belitung. Ini terasi. Nah, kita bikin sambal terasi. Asin, goreng, cabai,
Mantap. Sambal calo, sambal terasi. Pakai ikan asin, pakai sayur asem, mantap.